tutir tu angla nona bataya bangke lapen indirectly kang thana bangke itu mamuni tumphan ha Chennai ta ho Kerala ta ho asona dim toy baret ama non election ho bang suri phikebra pho bak akar bi tu ne vote nang pidun long le der le halata men ke than lo di bang suri phikebra pho mat le vote nang pidun un pi pet pe usita bang suri thom kep ba le nang pidun nang ta hai vek ji ke di hi na tu ke hai atum bang bat mucot je lang di non ta hai he po la mang ali hadi me te ke hai je bat mucot je lang ma ti di an ke suri thong ke ba kam ke the ra itum phan bang ke bang reset pen itum phan emen ethan at la si non itum PC itum an la booth committee pula binong ke polling station committee puta kali booth committee punangi atema Asia polling station nong ta booth abang ke thombak dokok titi ke di vote ke pia thai ke thombak dokok titi anage asitin along se committee dode te upai be ke dihala bang la si a booth committee atum si ba non mage PS committee pule pusita alang litum abang si la polling voter list along lang pen komat man amen ke than tang halatum phan amen ka piludun tuya kama bang claim vek ni non iltum hai det lo pulotan te halatum bang ke aning cerot kut ko puson sin next ke ka perem lima ko bang adi la pen non ka chinia teng ke hala delimitation along ke claim teng ke itum BJP pen Congress tum ke chia tum handa MLA a ticket PG la ki PG phansi rong khang ke game at lo halatum our side ke long ya phansi delimitation halatum aning ke hang teng men si claim lo haurakhat halatum aning ke hang teng men si claim lo la pen bokajan halatum aning ke hang teng men si claim lo halatum amunit tum pachim room chom se claim lo ilitum tribal atom bang phan ke terek chok son si vi lo just se met ke klang dak ke la son tv ke dak haurakhat pen rong khang bang thge lage bihari thom han kape hai ji po phan lok si hala rong khang LA non akimi ke seng ala ke netum pudon pik lo se takroi ke la netum pulo amri ke netum si hang non lo ilitum si hang non lo amri MLA constituency don anji Phuket seta netum pulo la vote halang sopen hala kanduli la sotovar si ahoy pin chong nei pulo amri pen rong khang amat bangke ala rong khang block an isian ta kom chok si ke pin chong ala po amri lo bangke block hi lo ne pilone si apang ru pada bangke hala da bangke karbi det lo karbi si ke ong lo inglong so si ke ong lo amri bangke hala ke inglong so si hai un jena seta rong khang bangke BJP kalite Congress tene pivek pokojo bihari phanke angela bihari si ange itumbang highway ji pomata atheke itumbang se thakpun ni gedi karbi itumbang se thakpun haurakhat ason thak la je thakpun ji gende haurakhat hala tuman pe hai ji si la Asia area thuloni penta haurakhat pilut jok lo la pen ke hat dolamara sor phanta hala bang ke chia tum ke do area an ke hadak sena wan lo dolamara anta dolamara ka pran ke ha bukajan na tu bodi non ke ha pu wan det son sik kem lo de la pen ke aku la bukajan bang tribal domhan ka pe ong AG po phan ke alang litum penang ana tribal domhan ke dak haurakhat ana tu sinang pilut dum lo son sik kem lo la ke ojit di lo MLA kape manji pula tum kaci sik la pen pawon kumarai lo inur MLA ke pulo la pen bukajana bang komat lo ne kape manji la tum sita karbi ke inglong asloe kali dia ko la son a system si non nang le tang lo ange MLA ke non ningkan siraji tim bet lo ke do lagi ayala non ningkan siraji tim ili tum ke ti ta choklem na lang jat na lang gamati di
itum ke claim nenga sondo pick la si non election result klang clear ko penta kado itum handaga choningri je la delete pugitu an ke amen pang room etra dak di sialong itum complain pinangi ha election commission along anta alam pepeli ne people ni thoman delete at pudak nai ni tum tribal pasin ni tum pan amen nga than ni tum pan perem ji pokot sik ye labang ningye dak ni aku jong sinili ha parliament long pulate parliament long ta ningye det pulai ningye li pulate nilia adepta ke nangi ke di ahisap ke nangi ke la senang li tum pan la ahisap nang iserak tak pu ia dim le de la pen hala polling station kahit load do pik mati don non anta kukia tum bangge bang wifi tum van lo alang li tum bangke la pen hala anut kaprek ta van lo hala arong tinta polling station do nang ipu si kukia tum bangge ke tik le arong tin ke do de pen jok si non ke dam tang election bang BJP tum pan hileton krai pen si pa pe claim lo de lagai aprang dan ni ning yelo SOO long ko pilo la tum pan yebi ko pilo la tum pan MOS pasuhi hedat la kuki militants atum la pen rengma militants tum pan pilo ka pasuhi hedat la ke election hot la Assam government tum kabyo har ge phansi ke claim ahok la non claim ta claim teng ai lo tup la pui la ke mi o kam gali lo anga la sila la so lama bang ta ke claim na lang dola non ke claim nangi ke joy ki ke la hello arong tin polling station dorep ni itu ke claim the rule ke pehlo ning kilometer hiniang bong si arong pen kilometer hiniang bong si polling station do ni la pot itum la bang fight un la bang munit ko an doma la lagi hisap nang iral la so lam la si nelitum neli la si jasebet ki pukam tum lo la pen eson bang dotulan hala tum ga ning che rot kup po be non remdet la hala tum bang ke chia tum bang ning che rot kup la pot si hala tum bang ke arta veta meddo tame amen pilut dun barat kalili kalang la amen pilut dun hala tum bang la pe hala tum bang ke 100% si vote pilu itum bang 76% tipi itum bang ke RB itum bang ke lo maso tu we casted only 76%, whereas the non-tribal people cast 100%. Hala tu mana? 100% sepi. Ante itung pi olo busita hadi. Hala tu mungkin pi sige ong lah. Lapu. Alam lah ni. Hala tu mungkin pi sige ong lah. Angin non ta. Hala tu mungkin aku ki pi tu muncot siapa ni bodoh ni. Ane ka pi long le dia siapa ke? Amen itung objection weak masih lo. Objection a form do kadi non na itong reject na sila arong tin lagay nito munit kali la kamen tananji pura itong la objection non pensi ready at na yun objection ki piji ke mo arnidology seta la tum hedi ka chala ka patema irui bak si homoy ng pichot lay la si non pensi sik at na yung objection ki piji an irui sinang pichot di la tu amen ga itabji ta chuta ruini si opor ng pichot aprang hoke ningkanar John amen je tablong non gala pugali la itu amen ka pa je tablong le de pan irui baksi ruini baksi homoy ng pichot titi la posi itum non bangke amen an ready na yin komat amen si itum objection tipido ng koma komat amen si itum ako kapindut dun tunang koma lagi non pa masih ready na yin itum la ron pulamati di kaningye yong ka lilo ke lagi ron lagi la si itum rono bangge si sik koi si donang ko la aning ye si ni lang kang ton no kardo